Drømmeaften i samarbeid med Ellemann, trivelig, engasjert, profesjonell. Åsen Sparbank, lokalbanken i gode og andre dager. K4 Kultur. Levanger kommune. Og Trønderhallen. For pensjonen jeg fikk Og raser gjennom byen På min 1200 kubikk Selv frikerne I parken Syns tonen blir for grov Når gamla tar fram gitaren Og synger en smekla Det jo en glede å få være på drømmeaften her I Levanger. Ja, det fantastisk. Altså, man har jo så hyggelige dager her. Så, og jeg feirer jo, jeg liksom sånn I bursdagsfeiring I år. Ja, 57. 57! Ja, det ikke farlig, det går fint det. Hva sier du? Hva mener du med det? Hva? 75. Altså, jeg har byttet om bokstav. Ja, ja. Det så nøye? 57, 75. Nei.
Jeg tar et kvarter av gangen, ja. Men siden vi har dette fantastiske orkestret, så må jeg få synge en sang som jeg har sunget faktisk helt fra 80-tallet. Men den fin, og nå skal dere få den på norsk. Bridge over Troubled Water. Selv om mørket utebli
tusen. Åh, tack, vad bra. Fantastiskt. Ja, alltså den gleden att få stå här uppe och bli båret på teppet har jag känslan. Jag bara fyker av gårde. Det är helt fantastiskt. Ja, jag måste fortälla en liten sak. Det var sån känsla hade jag när jag var 3 år gammal. Vi bodde hos bestemor och bestefar och de hade bara ett rum. Och där spilte pappan min. Han gjorde något som hette Seler, var med i Scala Trio. Och det var pappa på trompet och träckspill. Och så var det trommor och gitarr. Och de övade inne där hvor jag skulle sova. Alla sov där. Så, och jag bara husker när pappa körde en trompetsolo. Så husker jag att jag i sprinkelsängen min, jag bara kastade mig ned i glädje och så hållt jag fast i teppet. Och så hade jag känslan att hela teppet bara flö. Och jag är fortsatt på teppet. Vet du vad? Det är sån fantastisk känsla bara. Och då jag fyllde 66 så hade jag ju en fin hit da, som passade till det. Men jag var lite ja, vet du vad jag ringte till Åge Alexandersen rätt för i produktionen och så säger jag Åge, kan inte du skriva en låt till mig? Och den kom fort som fanken. Ja. Och i anledning att vi idag får lov att jobba eller musicera med Trondheimssolistene så laget Anders ett strykearr som jag syns passar väldigt fint till idag. Och denna låta har Åge kallt Prinsesse Smil. Den fick jag. Noen dager är en nora vind, andra dager är en söndag vind. Noen dager skinner lys och blå, andra dager kommer tunge och grå. Noen dager hilser speilet blitt hei, andra dager som det hater mig. Sangen visker blitt så vitt, fry dig över livet ditt. Sangen kom mig vänlig möte i min vår med förlockande klang. Sangen tog med mig på en reise. Dagar hilser speilet blitt hei, andra dagar som det har.
kommer tunge og grå. Noen dager hilser speilet blitt hei, andre dager som det over meg. Sangen visker blitt så blitt, fri deg over livet ditt. Noen dager det
tur. Tusen takk til alle involverte og til ikke minst et fantastisk publikum. Applaus! Og takk. Og takk til sponsorer, Åsen Sparebank, Trønderavisa, Trøndelag Kraft og Tobb. På vegne av meg selv vil jeg takke Ola Marius Ryan for en usedvanlig sprek I innsats som konferansier I kveld. Stor applaus! Takk I like måte og velbekomme, Solveig. Vær så god. Og her kommer den endelig. Ja, hvem får ikke lyst til å gifte seg nå? Ja, kveld enda ung, og snart det nashville også. Same procedure as every year, James. Takk for I kveld, brudemarsj med Jan Magne Førde. Drømmeaften I samarbeid med Elmann, trivelig engasjert profesjonell. Åsen Sparbank, lokalbanken I gode og andre dager. K4 Kultur. Levanger kommune. Og Trønderhallen.